Pali nkhani imene ndithu yakhala ikuzungulira m'masamba a mchezomu. Nkhani imeneyitu ikukhuza ndi chipani cha United Democratic Front kapena kunena zoti udf. Potengera ndi nkhani imene ikuyendera, ikukamba zonena kuti chipani chimenechi cha United Democratic Front ndikuti chapanga endorse a Dr Lazarus Chakwera kuti anthu ndithu azavotere chipani chimenechi cha Malawi Congress Party ndi a Dr Lazarus Chakwera ndi cholinga choti apitire ndithu kulamula boma. Tatiyeni tione zimene ayankhula a Dr Rex Kalolo, amenewatu ndi munthu amene akuyima ndi a Atupele Muluzi omwetu ndi mtsogoleri wa chipani chimene cha United Democratic Front. Ndili mtume ankhulanga ndi amenewo ndithu. Ine ndi Rex Kalolo, sekondari ndaphunzira pa Chileka pomwepa, mwana wa alamu awo awo. Tamvana eti? Ah, ndine amene ndikuyimira limodzi ndi Atupele Muluzi kapena kuti vice president wa chipani cha UDF. Mawu anga ndi achangu kwambiri. Abale anga, tisapange mistake yochotsa voti ku MCP ndi kukapereka ku DPP. Apopo ndekuti inuyo simmadzikonda. Ndibwerezenso pa malo amenewa, moyo wavuta, tikudziwa zinthu zikupweteka, eya, koma makonzedwe ake asakhale kuchotsa voti kwa Achakwera nkukapereka kwa ndani? Kwa Mutharika. Ndili ndi chifukwa. A DPP sadakambepo mfundo iliyonse ya nzeru. Akuti akangolowa mboma athana ndi Achakwera, athana ndi Achewa. Ndiye ife tikuti ife tidzateteza chifukwa Achakwera ndi amalume athu. Tikumvana? Musayiwale kuti timachoka kuno kukwera malole nkutiveka dzina la Msundwe. Msundwetu ndi wathu, anyamata ake ndifeyo amene tidasintha. Tazimvera tokha pamenepo ndipo taonanso amene akuyankhulira amenewa a Dr Rex Kalolo. Iwowatu ndithu ayankhula zimenezi kunali ku Lilongwe kumene amati ku Msundwe. Tikhulupira kuti ambiri pa Msundwe tikupadziwa bwino ndi msewu wa Mchinjiwu kuja ndithu kumene kumachoka malole amene anavuta ndithu ndi anyamata ake pa nthawi ya ma demonstrations mu chaka cha 2019 2020 nthawi ya zisankho imeneyo. Ndeno nkhani ndi yonena kuti iwowa ndithu a Dr Rex Kalolo akulimbikisa ndithu nzika kuti akuti zisachose mavoti mavoti ndithu a Dr Lazarus Chakwera maka pokavotera ndithu chipani chimene cha Democratic Progressive Party maka ponena zoti chipani chimenechi cha dpp ndi cha mangawa. Mukuyankhula kwawo kuti choncho kuti chasunga ndithu mangawa, mangawa ake ndofuna ndithu kuzathana ndi a Dr Lazarus Chakwera komanso ndithu mamembala a chipani chimene cha Malawi Congress Party. Komanso akupitiriza maka kunena zona kuti potengera ndithu kuti amenewa aku dera limeneli la kwa Msundwe ndi amene ndithu amayenda m'malole kumapita ndithu kukamenyera kuti ufulu ndi cholinga choti amenewa a Dr Lazarus Chakwera apeze mwayi ndithu olowa m'boma, nde sakufunanso ndithu kuti anthu apite kumenekoko ngakhale akuvomereza kuti kuli mavuto, komano sakufuna ndithu kuti anthu avotere chipani chimenechi cha dpp maka potenga ndithu kuti chifuna kuzathana ndi a Dr Lazarus Chakwera. Nde mmbuyomu tikukumbuka ndithu kuti wa Bakili Muluzi anabwera ndithu kuzafotokoza kunena zona kuti amenewa a Atupele Muluzi ndi chipani chimene cha udf ali ndithu ndi mbali maka ndithu mbali imene ya Malawi Congress Party. Amazakamba zonena kuti alandira ndalama chani, komano tinaona ndithu kuti a Dr Atupele Muluzi anabwera ndithu kudzatsutsa zimenezi kupita pa Times, anakatsutsa kunoti iwo ndithu sanalandire ndalama ina iliyonse. Mmalo mwake ndithu chipani chimene cha udf chikupita ndithu pachokha pa chisankho chimenecho, of which ndikuti tinaona ndithu kuti zinachitika. Anapitadi okha ndithu kukayima ndi amenewa a Dr Rex Kalolo. Nde potenga ndi mmene akuyankhulira amenewa Dr Rex Kalolo, zimenezi ndithu anthu ena akusimikiza kunena zoona kuti amenewa ndithu zimene ankayankhula wa Bakili Muluzi nde kuti zitha kukhala zoona kuti ali ngati ndithu agent wa chipani chimenechi cha Malawi Congress Party, maka potengera ndithu iwo akufotokoza kunena zoti sangalolere kuti a Dr Lazarus Chakwera omwetu ndi atsibweni awo kapena ankolo awo kuti ndithu azikhala akulandira chitonzo kuchoka ndithu ku chipani chimenechi cha Democratic Progressive Party. Nde malo mwake akuyenera ndithu kuti apange mwanjira ina iliyonse kuti ateteze ndithu a Dr Lazarus Chakwera. Komano iwo angakhale akunena zimenezi kuti mwanjira ina iliyonse akuyenera ndithu kuti ateteze a Dr Lazarus Chakwera, nzika ndi zimene ndithu zikakhale ndi voice kapena kuyankhula kwawo kukamveka ndithu pa 16 September, maka kuti amene a Dr Lazarus Chakwera anachita bwino, maka pa ntchito imene anapasidwa anakwanirisa, koma osanena zona kuti ayi, titeteza amene wakapena chanchani. Mwina anachita zinthu zithu zosalongosoka, ndi nzika ndi zimene zikakhale ndi kuweruza. Ndeno kumbali ya amene a chipani cha Democratic Progressive Party, tikukhulupirira kuti ambiri kutsatira bwino maka zimene amayankhula ndithu mtsogoleri amene a Arthur Peter Mutharika. Nthawi zambiri muyankhula kwawo iwo amangopereka mfundo zonena kuti akasankhidwa pa chisankho ndekuti azaonesa ndithu kuti mavuto amene nzika zikumana nawo, mavuto amene ndithu athana nawo. Amapereka chitsanzo maka ndithu kuti mavuto a njala amene ndithu nzika zikhala zikukumana nawo, tikukhulupirira kuti ambiri kutsatira bwino nkhani yokhuza ndi anthu kudya chiteze, anayitchula ndithu nkhani imeneyi. Amazakamba mfundo zonena kuti anthu ndithu akawasankha azaonesa ndithu kuti sukulu ndi zoti zaulere kuyamba ku primary mpaka nakafika ku secondary. Kano potenga ndi ma speech awo, mwina anthu ena ngati anamva, komano potenga ndi ma speech amene timakhala tikumva, ndona kuti sanayankhulepo zonena kuti afuna ndithu kuti azathane ndi amene a Dr Lazarus Chakwera ndi akuluakulu ako chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndeni imene akuyankhulira amenewa ndi zodabwitsa kwambiri. Tatiyeni tioneni ina mwa speech imene ndithu anayankhulapo amene a Arthur Peter Mutharika pamene ndithu amayankhula ndi gulu limene anakumana nalo pa misonkhano yoyimayima. Ine ndinapuma upresident ndipo ndinafuna kubweranso kuti ndipulumuse inu, osati ine ayi. Ndimi woye, chifukwa dziko lino laonongeka, dziko lino lavunda, lafutwa. Akuti maiko onse apansi, maiko 193 akayerenga, akuti anthu aku Malawi ndi namba 2 pa anthu achisoni komanso omvetsa chisoni. Ndimi woye, anthu osasangalala. Kodi munthu angasangalale alibe chakudya? Munthu asayange alibe nyumba, alibe ntchito, akulephera kupeza school fees kwa ana ake, sangasangalale. Ndiye ife tikabwera pa 16 tikuti onse nyoyo zithe. Tifuna Malawi, Amalawi akhale anthu amtendere komanso anthu osangalala. Ndiliyoye ngati nthawi yakale ija, kuti tizidya bwino katatu, ena khala kanayi, palibe chifukwa ya, koma tizidya bwino, osati tizidya chitedze kapena zina ayi, kapena nyika ayi, zimenezo zithe. Chabwino, tazimvera tokha pamenepo mmene anayankhulira amene a Arthur Peter Mutharika. Pamenepa ndithu angoyankhulapo mfundo, sanayankhulepo zonena kuti afuna ndithu kupanga kuthana ndi munthu kapena kuti chanchani, komano sanayankhulepo zonena kuti tikalowa mboma tifuna tithane ndi wakuti wakuti. Maka amene akuyankhulira amene a Arthur Peter Mutharika, anthu amayembekeza zonena kuti aku chipani chimene cha United Democratic Front akuena ndithu kuti pa ulendo umenewo, maka ndithu ochita kampeni, amene akumatsitsa ndithu mfundo zonena kuti anthu akawasankha kodi azawachitira chani. Kayiayi akukamba apanga zimene za endorsement ya amene a Dr Lazarus Chakwera ndi zosalakwika, ali ndi ufulu ndithu opanga endorse, komano zomwe apanga accuse kuti ena ake afuna kuzathana ndi a chipani chimene cha Malawi Congress Party, zimenezo ambiri ndithu akudzudzula kuti si zinthu zoona. Timamva ndithu mfundo kuchoka ku zipani zosiyanasiyana. Ku chipani cha PP amakhala ndithu akupereka mfundo zawo zabwino kwambiri. Tikapita ku chipani cha United Transformation Movement, nawonso ndithu akuyankhula mfundo zabwino kunoti akavotedwa azapanga zakuti zakuti. Chimodzimodzi aku chipani chimene cha DPP, nawonso ndithu amayankhula mfundo zawo zonena kuti akasankhidwa azachita zinthu zotere zotere. Tikapitanso ndithu ku chipani cha Odya Zake Alibe Mlandu ndi mtsogoleri wake amene a Dr Michael Usi, nawonso ndithu akupereka mfundo zabwino kunena zonena kuti akasankhidwa azachita zakuti nzika. Komano zimene akuyankhula amene a Dr Rex Kalolo ndi zinthu zoti zagwetsa ndithu mphwayi anthu, maka poloza chala a chipani chimenechi cha Democratic Progressive Party kuti afuna kuzathana ndi mtsogoleri amene wa Dziko a Dr Lazarus Chakwera. Mwina muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi, pamene tinazona kuti Dr Rex Kalolo, omwetu ndi running mate wa Dr Atupele Muluzi, ayankhulatu mfundo zambiri zopanga defend yakuti Dr Lazarus Chakwera. Ngati maganizo amene alipo, mutha kutifotokoza comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo a ena. Tisayiwale kupanga like video imene, komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, ndi cholinga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndetu zitha kutipeza mosavuta.